Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hairunisa dengan NPM 235920116D 2359201126. Saya ingin mengerjakan tugas mata kuliah pemrograman game yang diampu oleh Pak Zuhdi, yaitu membuat sebuah game, yaitu game Unko. Langsung saja kita buka saja gamenya yang sudah saya buat. Di dalam game ini saya telah menambahkan sound effect agar sound effect, yaitu di sini ada sound-soundnya, dan saya sudah menambahkan sound effect-nya. Sebelumnya saya sudah menambahkannya dan sudah mengaturnya juga di inspektor ini. Saya menggunakan sound effect apa? Di sini sudah saya atur semua sebelumnya. Dikarenakan saya mengimpor tugas saya dari laptop teman saya, jadi ada objek yang tidak bisa ditampilkan. Langsung saja, di sini saya menambahkan sound effect ketika gamenya open. Ketika gamenya open, contohnya seperti ini. Ketika gamenya open, dia akan mengeluarkan suara yang sudah saya atur tadi di inspektor ini, yaitu ada audio manajernya, ada audio source-nya, dan lain-lain. Kita ulang. Waktu dia membuka game, dia akan mengeluarkan suara yang sudah saya tambahkan ini. Ini adalah suara ketika kita membuka game tadi, yaitu game Unko tadi. Dan saya sudah menambahkan juga, itu salah satu yang saya tambahkan, yaitu terjun. Seperti ini. Jika kita melewati CP, dia akan berbunyi juga. Saya juga menambahkan sound effect ketika dia terjun, ketika si player ini terjun, si rubah ini terjun, dia akan mengeluarkan suara tersendiri. Seperti itu. Di sini juga saya menambahkan sound landing. Ketika dia jatuh, dia akan mengeluarkan suara seperti itu tadi. Dan sound landing juga sudah saya tambahkan. Jadi yang saya tambahkan dari sound effect ini ke game ini, yaitu adalah ketika game terbuka, dia akan mengeluarkan suara. Lalu yang kedua, ketika dia terjun, dia akan mengeluarkan suara juga. Lalu yang ketiga itu landing, dia akan mengeluarkan suara juga.
Saya hanya menambahkan 3 sound effect itu untuk game ini, dan semuanya sudah saya atur di inspektor ini tadi. Kita coba sekali lagi. Waktu gamenya kebuka tadi juga ada sound effect yang saya tambahkan. Itu suaranya. Sekian video saya.